ТӀагӀут хӀун ду аьлча, иза иблис ду, иза муьлхха ширк ду, иза муьлхха хьукум ду, АллахӀан доцуш долу. Иза муьлхха хӀума ду, дин дуьхьал долуш долу. Цу кепара хӀора веана волчу пайхамаро тӀедиллинарг хӀун ду аьлча, ши хӀума ду. Дуьххьарлерниг АллахӀан Ӏибадат де, шолгӀаниг тӀагӀутах дӀахада аьлла. Кхерар хӀун ду аьлча, уггар хьалха кхера везаш верг иза ду ширк. Ткъа ширк хӀун ду аьлча, АллахӀ Дела воцчуьнга дехар ширк ду, АллахӀ Дела воцчуьнга кхайкхар ширк ду, АллахӀ Дела воцчун хьукум леладар ширк ду, АллахӀ Дела воцчуьнца чӀагӀо яр ширк ду, АллахӀ Дела воцчун сатийсар ширк ду. Иштта цундела эцу ширкашах ларло. Эцу ширкашах ларло. Керстаналшах ларло. Керстанал хӀун ду? Динах ца везаш хӀума алар забарен далахь а, забарен аьллехь а, динах ца везаш хӀума аьллехь, хуьлийла иза АллахӀан хьокъехь, хуьлийла иза ислам динан хьокъехь, ламазан хьокъехь, Къуръанан хьокъехь, пайхамаршан хьокъехь, маликийн хьокъехь. Башхо яц, я муьлхха цхьа ду аьлла долу, динехь билгалдаьлла долу шена хӀума, цуьнах ца везаш хӀума олийла цо забаренна а, иза дин чуьра араваьлла ву. Эцу кепара керстанахана балха вахар хьокъехь. Иза дин чуьра араволуш хӀума ду. Эцу массо а хӀуманах ларло боху, и аьлла баьхкина бу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам.